Oras madihamuna damang dohok dainang dison rodual pasahaton ragam niya kau pasak ditiki ulaun perkawinan tapi likma tulu sianon diulauni cukup matulu songonoma kupasa ditiki ulaun berkawinan. Nomor sada digijang maarirang dituru paparbaran badamu rosa sirang tondimu masih gomgoman. Nomor dua tak ke jalawalang galingging jala garege saitumu ma anak muna partai ulu balang jala buru parmas jala parene patuluhon giring-giring gosta-gosta saya to mahamu mangiring-iring jala maro paupaton bitang mana rumiris ubum mana sumurok anak pedi hamuriri guru petorok palimahon urat ni nakka tu urat ni hutang sehudia pihamu mengalahkan tu sima dakotan pas samotan. Nomor rono eme sita batua perlinggungan nih si borok debata masih lewat dua oras mahamu di parorot pituhon aik si huru-huru itu sapuran di si gura-gura rap leleng mahamu mangulu gabe jara saur madua pawaluhon bisar mamatani hari porta mamatani bulan seitu mubali hamuna buru nama lomat cari dohot anak nagabe raja paluk unan pasiakon habang masih buruk songgok matudurane mulu adok kamu namuru sada masih baik dame pasak puluhon jolo manerser ma asa manortor saya itu malihamuna anak nah jadi dokter jala buru jadi mester. Nomor 10 saja boras sabur-saburan mak saburu ma di alaman saya dilehot tuhata ma di hamuna parsaudian saya di padau mak akka parmaran pasak 22 bang belitang ma pagabe tungod kos sita doan saya rimu ma gabe molo-olo hamu masih paodoloan saklutun puras ni sipir ditodi binua siap piring debata mana manggohi saya itu hatta mamangiring-iring sakpuro baton ulos mangiring madopakon ulos parorot saya itu hatta mana mangiring-iring debata mana marorot pasak 15 kon sahat ni sulu sahat mahugotean ni tigaras saya liling mahamu mangulu jala horas-horas horas